Yeah, to us na kwanche for penny abedi eche edema corporate mining. Owura George Dazi na wode nsama hodo bi atodwa wo hye se aban no ama wonom to mikrata se omo ebetimi eto form agudie ewo Amomaso na eno na wo hye se wode to mpanifo ni manidie mu ada wonom nka makoma ntoye no omunim se galamse no yade se essence ase ne yade no omo de enye sa eno mo beye wo honom nti omafo ho no hye se obeka makoma ato wonye Enche bia na nanom atena nkonya wonom ewo brekum ya de hia wonom ho no to wo hungu monteso ye wo ye kire ya na wonsem nyina no ene so ma ho kwan magalamse no ya age atena ye wo man emu no emepie mu ewo brekum no nam so mene deputy CEO edema corporate mining of Ghana Benimunyafo George Dazi wode nsama kwade ma de hia wonom ewo Amomaso ye no no brekum municipality ese galamse ya abege atena ye wo man emu ese yenso ni ensase ne obade ne pode adom ye no enya de aban ma ho kwan ese nkoso wo man mu nenso wona aban ne de nkrata hye wonom se okratumi nkrata no enya de obehweso besese wonso no wonsase kra ba wonom aba no ba behwe eso bebo wonsase ne wonso hu ba ne saso nti ade hye wonom ewo Amomaso ye no no ewo breku municipality kan wa komanto won yem esanse fumagudie tuo hu dwumade wonom ba bedi wa Amomaso no ade sa ban no ama wonom tumi nkrata won ba bedi ewo ne kwanso ensem se enu ni Munyamfo George Dazi ede to kantaka kwanso sem eni breaking mine bono in blood and it just say a good year we ansasi yes o man nya so paso baro bampanyi John Dramani mama fan doba onabo amakuku boy land minister say you make sure say you benya responsible cooperative mining owned by the community emphasis community and the bayo major na ho process bit na ida ba so mo mrantia no mo manu ebenyemu adwuma kane asana afi bia bia de na adwuma se de ne yo mo kan no there will be a community development fund, there will be reclamation fund, there will be fund for traditional leaders from then the ultimate goal is sikana kese ya aka for development so muhu ya hanoma a mass registration ayeye for baby a omoye illegal mining and baby a potential many omokasa no said the catch on the market we have research and good intel said the America say you hear here omutiti omoye adwuma da nso ne de mu so that is the reason why you created this responsible one obi a oil mine which na aba was to be the best responsibility it is a one body na edikan so hu ye nuanom 9 months security for the ba e makasa ban na waba no egu enuma o ma ye nti na ye ma alternative way before those omashisha ye so man you drive all of them from there some of us ye nyisa akasa ni say you should